Достар, барлықтарыңызға қайырлы күн, қайырлы кеш. Бүгін Македонияның төрінде Скопия қаласында біз гран-приді, жалғыз гран-приді жеңіп алдық. Осы жеңісімді мен тек қана қазақ еліне және де Қазақ ұлттық өнер университетіне арнаймын. Маған үлкен қолдау көрсеткен Айман Қожабекұлына алғысым шексіз. Көп-көп рахмет. Барлықтарыңызды қатты жақсы көреміз. Беттеріңізден сүйдім. Жеңіс құтты болсын. Ура! Ova nagrada specijalno Keja dodeli predsjedatel od na žiri Milan Gnip. S ogled na to što od Vaf Awards posakuvat ova nagrada da bide tradicija od svega pa nataka. Nagrada za mirot. Eržan Maksim, Kazahstan.